Regina Daniels, you have made a very big mistake. The only person wey go fit advise me for this country right now na Regina Daniels and her husband. My nannies needs to be paid extra. Or stop me from understanding that my gate man or my cooks needs to be well catered for because of insecurity and extra bills to be paid in Nigeria. Is there anything wrong with this Regina Daniels video of some women gathering together to pray for her on set? Because some fans now don dey react again. They don dey call Regina Daniels a clout chaser. But for me, hey, I'm not seeing anything wrong with this video. So my only question for this video be say, is there anything wrong with this video? Nigerians, zukwanụ ike, eh? Make una leave Regina Daniels. Because me, I dey feel like say na that moment wey Regina Daniels call on Nigerians to cease the protest, or is there any other thing? Because some people don dey talk say because say she is privileged, and na that privilege na dey cause problem. Watch this video. Amen. Amen. Thank you. Amen. Just like that. No, no, no need that. No need that. Only your crying movie. You just, oh God. What you want with Timini Lake, Timini Egusi? Your movie and make us, our children, not to make mistake. Mistake, Nigeria mistake, what to punch. For your movie and make our children to go the right way. God will continue to honor you. Amen. God will continue to elevate you. Amen. He will continue to bless your bread and your water. You see that sickness they call affliction will not come your way. Amen. God will take away sickness in your life. Amen. In addition, you will fulfill the number of your days. Amen. My daughter, you will live long. Amen. You will live to eat the fruit of your labor. You will not build for another to inherit. Amen. You will not give birth another woman father birth. You will eat the fruit of your labor. Oh, Jesus. You're a wonderful man. Look at how we are passing. Just give us money, food. God will return it to you. You will not lack. You will not lack. Out of your treasure you have given. Regina Daniels, you have made a very big mistake. Those old women wey kneel down dey worship you so, wey you think say na love, na curse. It's not love o, it's curse. Yes, for old woman wey senior you pass three times, those women senior your mama, you fit allow your mother to kneel down for you? If you no fit allow your mama kneel down for you, why will you allow those old women to kneel? You for rush them, tell them, "No, please don't kneel down for me." Everyone, you see what is happening in the north? Hoisting the Russian flag. Is that what we want? Mind you, whatever happens in the north can get to you. I preached against violence and ignorant Nigerians said, "Oh, it's because I'm privileged, it's because I'm opportune." Yes, the fact remains that I am privileged and opportuned. But that doesn't stop me from understanding that my nannies needs to be paid extra. Or stop me from understanding that my gate man or my cooks needs to be well catered for because of insecurity and extra bills to be paid in Nigeria. The point remains that Nigeria cannot be changed in a day, and not by one man. I am not speaking for the government. Neither am I speaking for you people to love me, because I don't need it. I am just stating the obvious facts. And that's the truth. The earlier we all realize that this protest is turning to something else, the better for us all. Gina, And that's Gina, it. Gina, Gina, my darling Gina, sit this one out. Auntie Rita says, sit this one out. You cannot beat a man, Gina, and then tell a man how to cry. That's actually being mean. A hungry man, Gina, is an angry man. And all you can do for an angry man is to learn to pacify an angry man. You're meant to be the voice of the youths, but you're actually shouting at the youths you're meant to be representing. So how are you representing them? What makes you a celebrity, my darling, is people can criticize you. Learn to take criticism well. Did you talk about love just now? It is because of the love the Nigerian youths have for you. That's why they troop en masse to your page to watch your movies. So what you can do for them right now is either to pacify them and then try to make them see reasons why what they're doing is not right, or you sit this one out, darling. Now, I'm going to simplify this in a layman's term. Before in Nigeria, if you eat this way, you're a poor man. Akara, bread, and a big bottle of Coke, you're a poor man. But nowadays, if you eat this way, we need to invite EFCC to know where your money is coming from. Gina, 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 I remain your one and only Auntie Rita. I hope in a simplified way, you understand that some families right now cannot even afford a three square meal. Not even one square, let alone three. It's 000 for some families now, or 001, or 100, or 101. Or wisdom. The only person wey go fit advise me for this country right now na Regina Daniels and her husband. Na only Regina Daniels and her husband na im go fit advise me for this country. You see how Regina Daniels sit down inside her mansion, dey call una masses, dey give una advice. Una know wetin be masses? Na una wey no get money na im dem dey call masses. People like Regina Daniels and her husband, all those big big people, na dem be citizens, just in case una no know. She sit down inside her mansion, wear her gold and everything. Dey tell una, make una go and protest, but make sure you do it calmly. Na una dey protest for our children, make Nigeria good o. Na una. Now, I wan come give una advice as a fellow masses going into the realm of a citizen. I wan give una advice. Even if you wan go protest, when you reach the protest ground, which I'm not against, all of us go protest, Nigeria go good. When you hear gbegbe, make sure say you gbase. No go dey protest, you go see say saga, something wan happen, you go still stand there, ogiriga, na you wan change the country. Because even if you kpai, wetin go be, go be. Na your family na im go suffer am. Na dem go cry o. Na your family na im go cry, na dem lose. As you go the protest ground, look left, look right. If you notice say things wan dey sup, move. Gbase. No stay protest ground dey do say if no be you, Nigeria go change. People wey kpai in the realm of say make Nigeria better, na their self dey do o. Because that same evening, everybody go go house, they go chop beans, they go chop plantain. You don go, you don go. Even if you wan protest, use your akwamuche, e get why Dokameti talk am. No go dey protest as if say na you be saviour, na you be the only activist wey dem get for this country. I know say people wey no watch this video to this extent now, they go go my comment section by now. They don dey there, dey cry, keypad warriors. Say na only me chop this plenty beans and plantain. They no go hear say I talk say na me and my children get am o. But even at that, I go still test from inside. The plantain is soft. Pepper dey. E sweet. E sweet well well. Protest with sense. Use your head. On. You see? You see what is happening in the north? Hoisting the Russian flag. Is that what we want? Mind you, whatever happens in the north can get to you. I preached against violence and ignorant Nigerians said, "Oh, it's because I'm privileged, it's because I'm opportune." Yes, the fact remains that I am privileged and opportuned. But that doesn't stop me from understanding that my nannies needs to be paid extra. Or stop me from understanding that my gate man or my cooks needs to be well catered for because of insecurity and extra bills to be paid in Nigeria. The point remains that Nigeria cannot be changed in a day, and not by one man. I am not speaking for the government. Neither am I speaking for you people to love me because I don't need it. I am just stating the obvious facts. And that's the truth. The earlier Come o, Epa wife. Wetin dey worry you? You dey craze. Dem dey carry Russia flag, and so e like dem carry Europe flag, say dem wan join European Union, comot from Nigeria, and so what? Wetin dey worry you? When you dey jump up and down, some of Epa money enter your brain. You dey craze. Who you dey call ignorant Nigeria? My nanny, you no even see your children school fees. You dey talk of nanny. How many people can boast of nanny and gate man and cook? Na body dey catch you. You wan come tell people say you get nanny, you dey craze. Egbomu e. Egbomu e. Na Epa money na im enter your brain. Dem dey worry you, a power wife. I'm working pa. I'm working pa. Wa dey go working pa, or working pa, egbo moya. Na body dey catch you. Who you dey talk to anyhow? Angry Nigerians, you dey craze. Maybe na you wan make dem come a pass. You no shut up your mouth. Abi Epa never join one of the lawmakers. Local government wetin e be? Egbomuya Regina. Na coke, Russia flag. See wetin you dey talk. We wey dey do video, una need to dey give us respect. You think say some people na better person until they open mouth talk or they argue. Now you know say who see abe nakina nakina owo kepa owo kepa lawa. Epa wife enter house, you dey craze. Dey talk anyhow. Wetin dey worry you? Ekwemu, so wetin dey come as you young reach, you no finish school. You no go school on top of Epa money, you cannot talk. In Russia flag, you dey talk to angry Nigerians wey even if they even see Tinubu now, say they will pull the agbada, put fire. You dey talk people wey dey vex. Say they carry Russia flag. Even if they carry money, they burn, na you go talk. You're talking about angry Nigerians. Where worry you? Larry, where you the grandson of Epa money dey smoke. Egbomuya. Any this the Epa eto wa me go with yourself. Osunde ne ne pa we you dey mad. You don enter house. Abi na Epa send you come. Eh? Abi a poor peace. Come dey jump up and down. Egbomu. You think say you no need the people again, abi? Do movie na if they go watch. Talk to angry people. Na the same people dey watch your movie. You think say na those ones wey you dey look say they get, oh, they are so eloquent and they know how to talk. I never watch your movie before. Where you dey? I never watch. Those people wey you dey insult, so na dem dey give you revenue. Na dem dey give you view. Dey craze for them. I never watch movie wey you dey before. I swear to my toto and my mama, wey no dey this earth again. I've never seen a movie where you, Regina, dey. So you see those people you're talking to, you are talking to your people wey dey make you dey get revenue, dey get view, dey jump up and down. La Diamanare. Talk anyhow, you craze and ignorant. If they're not ignorant, they go watch you. Wetin you dey act? No be the ignorant dey make them dey listen to you. Egbomu, how you dey craze? Uje panty no lawa woken pa. Wetin dey worry you? Where worry you? Nonsense, they come jump up and down. And then, my nanny, my cooks, my mama, and nyenye, and mama. Get out! Feel free to like, share, and comment your mind on top every of our stories. And most important, make you hit the subscribe button today for more tori.